Dai majaw anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta, ja gumhpraw hpe grau hkrit hkungga mat i, ja gumhpraw hpe grau madu shatai kau re ai lam ni anhte hta grai byin chye lam hpe mu lu ai. N san n seng ai myit rawng nna tengman ai ga yen mat wa ai hte, tara hkungga ai lam gaw hpaga amyat sha ai lam rai nga ai, nga nna myit nga ai masha a ga law ga la ai lam rai wa ai. Kaja wa nga yang gaw, kaja wa tara hkungga ai gaw myit dik ai hte nawng amyat kaba rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang mungga hpe madat mara hkan sa ai gaw, amyat kaba, hpaga kaba awng ai hte bung ai. Kaja wa tara hkungga ai gaw myit dik ai hte nawng amyat kaba rai nga ai. Ning rai nme law, sasum yu ai ni gaw hten byak nna shatsa kau ai hta, masha ni hpe marit si shangun ai kau ai gumlau ai hte, dawng gawng hta angawk angak re ai hte sheng mareng re ai myit marin ai lam amyu myu hta lup mat wa ai. Gumhpraw marit ai myit chyawm gaw, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan chyut ma ai majaw, dai makam masham lam hpe yit kau nna yawn hkyen ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun htingrang kau ma ai. Tsun mayu gaw, anhte gaw manu na lawhpa ai ngu ai n tsun lu rai timung, anhte gaw yup rawt wa hte nga yang, gat seng hpawt ra, dai de sa wa, wora de sa ra, tara galaw ra, wora galaw, dai Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang mungga daw mi gan madat la na, ten n jaw lu ai. Dai lawhpa myit marin ai lam rai sa, anhte gaw lawhpa ngu gumhpraw mun sen sha hpe maw sha ai shadu nga. Karai Kasang tinang a nta kaw nan nan Karai Kasang hpe aten n jaw lu hkra, ja gumhpraw hpe marin marit ai, ja gumhpraw hpe chyu madung dat mat wa dinghku, amu bungli hpe chyu dinghku dat mat wa dinghku ni gaw, kabu rai ta, n hkru n hkra amyu myu a ru npawt, yawn hkyen ai lam a amyu myu a ru npawt, dai sha n-ga na, marit si shangun ai masha ni hpe marit si shangun ai ru npawt, gunglau ai dawng gawng hta chyat noi mat wa ai dinghku tai wa ai re. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku hta tinang dinghku hpe madu a, ja gumhpraw hpe nau madung dat nna Karai Kasang hpe ten n jaw lu ai kun? Na yup kyu n hpyi lu hkra n rau, jahpawt yup rawt kyu n hpyi lu hkra n rau, ja gumhpraw hpe marin marit ai nna, anhte dai hku rai nga ga a kun, ngu hpe anhte tinang dinghku ni hpe anhte dinglik yu ra re. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hte hpring ai dinghku, Karai Kasang a mungga hpe madat mara dinghku rai ra ai. Rai nna, ja gumhpraw marin marit ai hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam hta, grau nna sharawng awng ai dinghku rai ra ai, tsun mayu ai. Rai yang gaw, nambat masum na hta, tsawra myit hte hpring ai dinghku, anhte mahkawn ngai 391 hta hkawn ai zawn, Gru byin mahkra tsawm htam nga, tsawra dinghku hta, mahkawn ngai dem grai hkrak rai pyaw ai mahkawn ngai rai nga, anhte gaw law malawng dinghku bat hta mahkawn ai, lungran poi gaw anhte grai mahkawn ai, gaja wa tsawra myit hte hpring ai dinghku rai ra ai. Tsawra myit ngu ai gaw, anhte yu shaloi e, madu jan madu wa tsawra myit, madu jan madu wa tsawra myit hpe gaw, sai Chyum Laika sharin ai bat kaw mung tsun dan sai i, gade tsawra hkat ra ngu hpe grai tsun dan sai. Gade ram tsawra ra ta, nga jang, Ehpesu daw wa 5, kaji 28. Dai hte maren madu wa ni gaw tinang hkum hpe tsawra nga ai zawn, tinang a madu jan hpe tsawra nga na sut nga ai. Tinang madu jan hpe tsawra ai wa gaw tinang hkum hpe nan sut tsawra nga ai. Rai timung, nanhte langai hte langai gaw tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. Madu wa ni gaw madu jan hpe tsawra nga, tinang hkum hte maren tsawra nga, nga grai tsun nga. Gaja wa yu ga nga jang, madu jan ni she madu wa hpe grau tsawra re lu. Tsawra, dai tinang hkum hte maren tsawra ngu dik sa. Ya, Daniel langai kaw ngai hti yu, hti hkrup. Mawa mung kaw, moi, Japan majan kaw hkala nba hkrum mat ai. Nla langai mi, tsi rung kaba, myu kaba na tsi rung kaba kaw du mat wa, du mat wa shaloi gaw, 200 ga mu mat. Dai hpe sarawan ni grai yu shaloi gaw, 500 mi gaw, myi tum galai jang mai lu ai, ngu hpe, shanhte mahtai mu tam ai. Shaloi gaw, dai hpyen la wa hpe, sarawan ni gaw tsun ai, "E, na myi tum langai mi lu ai shani galai ya na yaw, myi tum gaw si mat sai ni kaw na mung n mai ai, naw hkrung nga ai wa, myi tum rai ra, na nkau gaw mawdaw adawn nna si wa ai, kaw si wa kya ai, myi tum alu jaw da ai, myu myu le ik la npa ai na si mat wa, dai zawn e myi tum lu jang gaw, myi tum alu jaw lu jang, na myi tum galai ya na yaw," sarawan wa tsun. Dai hpe, makau kaw tsap nga ai, shi a madu jan na hku rai. Shi gaw, ta bai wa sa, wa na, ndai bat hkawng ram rai jang, Jinghpaw de bai sa wa na, wa hpe sa tsun dan ai, grai kabu gara hte, "E, dingla wa e, na myi tum alu jaw na masha lu tam sai yaw, ya lu galai na rai sai, lu na rai sai yaw." Sarawan ni hpe mung shi atsawm ya tsun da sa. Dai jang gaw, myi tum galai ai shani gaw, galai ai shani gaw, dai hpyen la wa gaw, shi hpe myi tum alu jaw dai wa rai, ngu na, dai, san taw nga hkra nga, myi tum galai wa na ten htam, kadai kadai myi tum re ta ngai, dai wa hpe grai mu mayu ngai, e, nang myi mu shaloi mu lu na re, nang myi mu shaloi nang chye na re, na, dai tsun dan ai hku rai. Kaja wa shi myi tum galai kau ya sai. Galai kau hpang e, tsawm sha bat hkawng ram na jang gaw, myi tum hpe magap da, sumpan hpe ngwi, ngwi, ngwi hpaw dat. Jang gaw ya, mu sani, e, san re mu wa sai, e, nhtoi mu wa sai. Ya nang hpe myi tum alu jaw wa hpe grai mu mayu n rai, grai chye mayu n rai, ya mu lu na sai yaw, ngu na, myi tum hpe atsawm hpaw na, grai yu dat nu, ngu shaloi gaw, shi a madu jan rai taw nga ai. Dai gaw kaja ja byin ai rai, hpung byin dan da yin re kaja byin. Anhte num ni madu wa hpe gade tsawra, madu jan mung ga mi pai pai rai, madu wa mi pai pai. Mi ga mi mu jang mu gaw, nanhte mi ga mi mu jang, sa lung, chye mu hta taw gaw, ga mi mu lu ting gai rai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun na, majoi tsun ai n re, tinang a madu wa, tinang hku de maren, tinang madu jan hpe tinang maren tsawra ai, ngu ai rai sai. Ya lang nkau gaw, tinang madu jan kade, tinang hpe tsawra nna, shalu jaw shalu ya kade, karum ai hpe malap kau, chyi mi shut jang, shabye bye dat na myit, chyi mi shabye ai htawng na myit, chyi mi rai jang gaw, marawn jahtawng hpun, rai hku. Chyum laika ga tsawra nga ai sha tsun ai n re, hkungga nga, Sa Petru wa gaw tsun ai hta, la ni e, tinang madu jan hpe hkungga lara nga u, tsawra ai hte sha n ram ai, hkungga ma hkungga ra, Karai Kasang jaw ya shi sha, Karai Kasang hpan da ya shi sha, e, anu wa ni dinghku hpe shi yu lajang nga, grai hkungga, grai hkrit hkungga, grai tsawra nna, dinghku dai hku rai nga ai. Dai majaw, tinang hkum hpe tsawra ai dinghku rai ra ai. Tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe mung tsawra ai dinghku rai ra ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Bai na, anhte dinghku ngu ai de sa ing ai jang e, dinghku hta, ya anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, tinang hkrai rai na, madu jan madu wa rai, run rai nga, grai taw ai. Yang gaw, kagu kamoi sha n-ga na, htaw kaji kawoi, kagu kamoi, htaw kahpu kanau ni, rat kanying ni, hpring rai nga, kanam ni, pa ni, moi anhte nta mung, anhte nta mung ngai nan dum wa yang, nta masha 30 jan ai lu, 30 shan ai. Sat bye gade di kaba ba law, di jang kaba gaw shadu sha nang na di. E, anhte gaw, ndai zawn re dinghku ni, rai timung, hpang e bra mat wa saga di, aw, kadai ndai rai nna, bra mat wa saga, bra mat wa saga. Grau nna, anhte dinghku kawa ni n chye zinlung jang gaw, grai bra loi di. Dai gaw, tinang a dinghku nta masha ni yawng mung shadang hku hkau tsawra lu hkra, ma ni mung tinang kanu kawa hpe chye hkungga, kaji kawoi ni hpe chye hkungga, kagu kamoi ni, kanam ni mung kagu kawoi ni hpe chye tsaw chye ra, re ai dinghku, tsawra myit hte hpring ai dinghku, anhte tai ra hku re. Dai gaw tsawra myit hte ngang kang ai dinghku kata mung tsawra myit hte hpring, amyu mungdan masha ni yawng mung tsawra myit hte hpring ai mungdan, tsawra myit hte hpring ai ni tai wa na matu gaw, Chyum laika hta, Yawhan laika daw kaba 15, Yawhan daw kaba 15, kaji 11 hte 12, nye a kabu gara myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa mu na matu, ga ndai ngai nanhte hpe tsun de ai. Ngai nanhte hpe tsawra made zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye ga a matsun rai li ai. Jinghku wa a matu tinang a asak hpe nawng kau hkra, tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Nanhte nye ga matsun hpe hkan shadum myit yang gaw, nanhte nye jinghku ni rai nga myit dai. Dai gaw, Yesu tsun da, nanhte kabu gara ai myit hpring tsup wa u ga, nga mu nga mai dinghku, chyeju hpring ai dinghku rai wa myit ga gaw, hpa rai ra ta? Ngai nanhte hpe tsawra made zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Anhte dinghku hta, nta masha ni shana, nawku hpawng ai ahkying aten ni hta, anhte hkrai ahkyak ai. Dai ten hta, anhte dinghku kawa, dinghku kanu ni gaw, chye shadum sharin ra hku rai nga. Dai ni ma nan nau hpa rai na, nang gaw apa hpe hpa majaw dai hku ngu i, apa nang gaw kanau hpe hpa majaw htawng ai i, anhte gaw ga lawng hkat ai shaloi, akying akang nga, shana lasik lang nga sa chye, a tsun, dai hku n mai. Shana yup yup hpyi hpawng, dep hkra naw la nang kanu, nang kawa gade pawt yu tim, shana atsawm sha tsun dan, Chyum laika gaw ning nga mu ni, nanhte shada da tsawra nga mu, nga n rai. Yesu gaw shi hpe hpri dik ai, ya hpyen ni hpe du gaw, wa e, shanhte n chye na shut ai hpe mara dat ya u, nga re gaw, ya nan nau mung mara dat hkat ra lu yaw, ngai sa, pa hpe ngai shut kau mara dat ya ya, pa, ai kanau hpe ngai shut kau mara dat ya ya, a kau kade hkrak ai, nai ni kade hkrak. Anhte gaw mungga n lawm ya, anhte gaw sharin chyin na, tinang nta masha ni hpe. Madu jan shut ai lam nga yang mung, ai num nang gaw dai ni nang tsun ai ga de gaw lai kun law, dai gaw ga hku, a hpe hpe ngu mayu rai ta, she ngai wa mung hpring nau tin na myit dum na tsun kau rai nga ai, a hkum tsing ya ya. Rai jang gaw, rai sai, rai sai. Yu, shana dinghku, yu hpyi ten hta, shada jahkum hkat. Rai na, lang lang gaw, anhte gaw, nang shinga gaw, nang shinga gaw, rau hpa n ka law hkat pan rai tim, nang shinga tsun ai gaw, na, n ku na yang gaw, n pyaw na rai nga, nang shinga de gaw, adui gade sha ni n pyaw na, adui hpe tawng ban u yaw, shana yu hpyi ten hta, adui, dai ni ngai na, adui hpe ngai, adui a ga shaga madat gaw, tawng ban ai yaw, adui, rai. Dai dinghku gade sha pyaw na, dai ni, anhte gaw mawa hte hpuntawng hpunla hte adup sharin, marawn jahtau sharin, matsa na sharin, amyu myu nga matsa sharin ai ni hku hta, hpun ma re lu, man mat ai re lu, ngai gaw ya, dingla wa sai re ai majaw, kaning re ai hpe grai grai mu ai. Yaw, num ni e kanu a matsa ga grai kang ai, kawa shaman ai ga grai kang ai yaw, dai hpe, dai ni na Hkristan dinghku bat hta dai atsawm a masing la u, kanu a dagam ai ga, grai grai sang madat ya. Tinang manu mana sai hte hpra rai na shangai dat sai kasha hpe nang dagam kau dat i, nang dagam ai hte maren nang pyi, na kasha ni pyi nang. Nang kawa wa shaman ya ga grai ahkyak ai yaw, dai masha yup kyu hpyi ga hta, anhte kawa ni gaw shaman ai ga hpe grai shi tsun ra, Npawt Nhpang laika daw wa 49 hta, Yakup gaw kasha ni hpe shaman mat wa, ngai hte ngai a kyang hta hpan na shaman ai law nga yu yang, hkrit na zawn nan nga lu, shaman dat ya ngu gaw manu mana, dagam ai mung yawng dai hku byin mat wa re lu, grai hkrit wa re lu, Npawt Nhpang daw wa 49, anhte nta gaw bai hte hti yu ga lu, bai hte hti yu ga lu. Dai ni Israela amyu masha ni, kaning rai nna galu kaba wa nga ngu hpe, dai Yuda hpe kawa gaw shaman ya, san nau ni yawng 12 du ai, ndai ni hpe shaman ya ga hta, Yuda hpe gaw kawa laklak lai lai nga na shaman ya. Dai Chyum laika hpe, Yuda hpe gaw hpa majaw kawa, Yaku dai daram ram ngu na shaman ya i, ngu hpe yu shaloi gaw, ndai Yuda gaw grai shan nau ni yawng hta myit kaja grai rawng ai. N nung n nat kawa hpe mung grai hkrit hkungga wa, Yawsep hpe sat kau na nga kaw na, dai hku sha gaw, n sat lu ga law, hkye la, loi grai sung ai nhkun kaw bang kau ai dai jang, anhte kanau hpe wa, dai ni nhkun kaw bang da na gaw, gade nang kaw si pyat na si mat na ra ai, matsan dum ai, kai, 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 shaw la na ya, wa mayam mari ni lai wa nga ra ai hpe she dut ya ga nga ai, Yuda woi awn mat wa. Ang e, dai galu galang n tsun sa na i, dinghku hta e, hpaw kanau ni gade law rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa, Karai Kasang hpe tsawra ai wa, hpaw kanau ni hpe chye tsaw tse ra ai wa, kawa hpe grai hkrit hkungga chye ai wa, ndai wa yawng hta laklai shaman chyeju lu mat wa hpe mu ai. Dai ni na Hkristan dinghku hta anhte nta masha ni, nang hpa baw ma kam man naw mala matu matang, hpa baw rai nga, nang rai nga kaw na, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, kanu kawa hpe hkrit hkungga, hpaw kanau hpe chye tsawra wa gaw, shaman chyeju lu la mat wa. Dai shaloi, kawa gade ram shaman ya tang, Yuda gaw hkanghkyi hkalung rai nga, ngai sha e htim sha ai kaw na, nang lung wa wa rai nga ndai. Hkanghkyi hte hkanghkyi kanu zawn, shi hpung let kyem nga ai, shi hpe kadai wa shadu gwi na ta? Dai ni Israela, Yuda, ndai Yuda amyu matu mungkan hta mauhpa, shanhte masha kaji sha rai timung, wan gade hkying wang da hpe n hkrit ai sha, dai ni du hkra shanhte ngang ngang kang kang nga nga lu ai. Hkanghkyi kanu zawn, hkanghkyi zawn ai na, hpung nga ai la, hpa hpe mung n hkrit ra, ndai gaw Yuda hpe shaman dat ya chyeju grin na hpe mu lu ai. Ngwipyaw madu tai nna, masha amyu myu ni shi a ga madat mara nga ai du hkra, Yuda kaw na hkawhkam sumdoi shi a lahpyen n daru dagam daw, shi a lahpyen a daru magam daw hkrawng langai mat lu na n rai. Shi gaw si ai lawze hpe tsabyi hpun hta, shi a lawze kasha hpe kaja htum ai tsabyi ru hta dun da let, shi a hpun palawng tsabyi jahku hte shi a hpun ba tsabyi asi a sai hta hkrut na ra ai. Shi a myi tsabyi jahku hte hkyeng na ra ai. Shi a wa mung nga chyu hte hkraw na ra ai. Yu, ndai hku na shaman ya, Yuda hpe gade ram shaman ya, tsabyi ngu wa tsabyi hte pyi hka shin na, wa mung hkrut na nga ga rai nga, ya dai ni Israela mungdan, Yuda mungdan hta tsabyi mungkan hta hkai lu hkai sha, zai pru jang ga re ai rai timung, mungkan hta hkai lu hkai sha nambat wan, Karai Kasang shanhte hpe shaman ya, shanhte hpe hpaji jaw ya, hkru hkru kat kat nga mu nga mai let sha lu ai, mungkan hta manu dan dik ai ja sutgan gumhpraw shanhte mungdan hpring nga ai re. Dai majaw, dai ni Hkristan dinghku hta sara ja wa hkyet mayu gaw, dai ni anhte kashu kasha ni Yuda hpe kawa shaman ya chyeju, anhte dinghku hta mung chyeju hpring ai. Ya, anhte dinghku hta ngai gade dinghku kaw mung ngai yu nga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na atsawm sha rai wa ai wa gaw, shan nau ni yawng hta galu wa, dai hku re, shan nau ni yawng hta grau galu wa, chyeju grau hpring hpe mu lu. Karai Kasang hpe n gawn n sawn, kanu kawa hpe n gawn n sawn re ni gaw, hpa gade galaw tim n byin sha, hpa gade shakut tim, hpa rai timung, hpa nga mai, nga mu nga mai wa hpe mu lu hpe mu lu re. Dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai dinghku rai ga, ngu nna tsun mayu ai. Rai nna, anhte shada tsawra ra ai ngu hpe, tsawra myit dai hpe shana yup kyu hpyi gaw, anhte gaw myen hku a akawng hte hpaw ra, shana tsawra myit mahkra hpe, nang kawa gade tsawra, nang kanu gade tsawra, dai dinghku kyu hpyi gaw tsun nu. Shada myit n ngwi n pyaw re lam nga yang, dai dinghku kyu hpyi gaw, kyu hpyi la nna bai sharai shading la, Karai Kasang mungga hte bai shading sharai la rai jang gaw, grai pyaw ai dinghku ni, tsawra myit hte hpring ai dinghku ni tai wa na re, ngu nna tsun mayu ai. Bai nna, anhte gaw dinghku de jang, tinang hkrai a dinghku de na nga ai baw n rai nga, htingbu htingpyen ngu hpe mung, anhte gaw htingbu htingpyen hte na ai amyu ni re. Dai majaw, htingbu htingpyen ni hte mung shada tsawra hkup hkau ra hpe mung mu lu re. Dai majaw, Galati daw ba 5 kaji 14, ndai gaw tara kanu mahkra hpe dinghku hkum da chyum ga re. Yaw, na a htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u, nga ai ga langai hta sha dai jep ai tara ting dik wa sai. na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u ngu ai ga gaw, jep ai tara mahkra hpe shadik shatup kau lu na re. Dai majaw gaw, anhte gaw, Chyum laika hta htingbu ni hte kanawn mazum ai lam ni hpe grai sharin da ya i, na htingbu wa hpe jaw hpa lu nga ninglen, sha hpa lu nga ninglen, bai wa sa, hpawt ni she sa rit, hpawt de she sa rit ngu na hkum tsun na, Galati daw, Shawp laika daw 3, 10, 27, 28. Htingbu ni hte mung jaw lu jaw sha hkat ra hku rai nga. Ya nang gaw anhte nta htingbu ya re, dai htingbu ni hte wang shakum chyi sha tin ai, tawng ni jan ya tin ai i, rang gaw, shanhte mung shanhte nta maga de, anhte nta maga de, hku ngai mung jahku da, galoi pawk ngai jahku da, dai gaw jaw sha hkat na matu rai nga. Sara, sara ma, htingbu jan, grai chye jaw lu, ndai jap htu sha yu mu, wan seng shi ya gaw, jap htu mung jaw sha i, anhte na, ndai gala shapre shadu da, sha yu mu yaw, ndai nra shapraw pyaw da, sha yu mu yaw. Htingbu jan mung, o, kalang lang grai mu ai wa sha na si pyan ni maw, ngai shadu re, nga pyi Jinghpaw ngai shadu nga pyi re, jaw sha hkat, ni hpawt sha gaw, anhte nta ni nga pyi galaw hku rai nga, nye ndu jan, an nang nga pyi le tsawn pya hku rai nga, rai nga, dai hpe Jinghpaw hka hku hku yu na htingbu jan hpe jaw sha, htingbu jan gaw hka hku sha, mai grai chye shadu gaw, sha yu, i jaw a ni, ngai bai san yu, i jaw nga ni, ai grai mu ai law, grai mu ai law, shada jaw lu jaw sha hkat. Nkau wa tinang tsun gaw naw, kyu si grai si ai, tinang hkrai dut sha ma gat de sa dut, chyinghkrang grai tu ai, tinang hkrai tinang di sha ma gat sa dut, dut sha na grai chye myit wa sai u dai ni anhte Jinghpaw. Tinang htingbu jan hpe jaw sha na mu gaw myit ai, ndai naw pyi gaw anhte hkrai da re, ndai hpak pyi anhte hkrai da re, dai manu mana rai na jaw sha hkat wa n ra, dai hku na i, tinang a dung nta wa na shada, htingbu htingden ni hpe tsawra myit n ra. Chyum laika hta baw tsun ai ta, tinang a dinghku hta ra lam nga wa yang, tsan ai hpu kanau hte bawng ban na malai, ni ai htingbu wa gaw tsan ai hpunau makyin jinghku hta grau hpu nga ai, nga na tsun. Ra ahkyak wa yang gaw htingbu ni she re, htingbu ni hpe shut n mai. Dai majaw anhte makau grup yin na htingbu htingpyen ni hte mung yawng hte, Chyum laika gaw tsun da, machyoi tsun da, na htingbu na hkum hte maren tsawra yu. Dai gaw, tara mahkra hpe shadik shadung ngut sai. Anhte gaw tsan ai ni hte gara hku na tsawra myit madun ai, grai tsan ai ni hte gara hku na sak hku sha na rai. Dai majaw tinang hte ngyi ai, tinang hte ngyi ai, wa lam gaw rai tim, kanan rai tim, tinang hte ngyi ai, tinang htingbu sai. Dai majaw anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, htingbu htingpyen hte nga ni re, dai majaw, dinghku hta e grup yin mahkra, grup yin mahkra tsawm htam nga, tsawra dinghku hta, nga i tsawra myit hte hpring ai dinghku tai na matu, anhte gaw yawng hpe tsawra myit madun ai dinghku rai ra ai. Ngun wa sai ya langai mi naw tsun na nngai, dai gaw hpa rai ta nga yang, hkam kaja ai dinghku, yaw, dinghku gade ngwi pyaw nga mu nga mai timung, machyi makaw hkrum yang grai yak ai re lu, machyi makaw hkrum yang grai yak. Dinghku kata ngwi hkam kaja ai, chyeju hpring ai, hkam kaja ngu Karai Kasang chyeju kaba rai sai. Dai majaw hkam kaja hkra ma, anhte gara hku nga ra, gara hku na sa lawt gara hku nga ra, hkam kaja de seng ai laika ni n grai hti ra. Anhte nagrau na nanhte kanu num ni hpa akyu nga, cartoon ni tam hti, hka wuthu ni tam hti na ten shama, Facebook chyu yu na ten shama ni, hkam kaja hte seng ai, hkam kaja lam hte seng ai, ma shangai yang i, gara hku kaning rai sadi ra, kaning rai ra, dai mung hkaja ra hpang nga, dai mahkawn ma ni, nang gaw nanhte online gaw mahkawn, camera mi lawm nga ndai, nanhte mahkawn ma ni mung, dinghku de wa na rai nga, dinghku de na gaw chye, dinghku la yaw na gaw chye, dinghku de na sha lu wa baw re mung n dum, sha lu jang gara hku bau ra re mung n chye, ma shangai, ma hkum shata gade re pyi n chye hti, kaning re num sha nga lu, sarawn ni kaw sa, ma shangai ten du wa sam sai sarawn le, kan grai machyi e nga, yu yang gaw hpa shangai ten mung n rai, hpa mung n rai, kan bung e htu wa ma shangai ten shadu nna, sa madun re mung nga, rai nga. Gara galoi hkra gara hku, shata gara hku hti la baw re pyi n chye. Ya, ngai wa moi laika buk langai mi, shata ginwang ting KBC ting hpe ngai mi hkrit shabra sai. ကလေးသူငယ်နဲ့ အာဟာရများ။ ကိုယ်ဆောင်လည်း ma hkum shata mali, shata mali lu hkra gaw hpa sha tim n ra, shata mali kaw na gaw hpa baw sha ra ta? Ma hkum re shaloi hpa baw sha ra? shan dat sha ra, shan sha ra. Anhte, ntsa kaw na pring hta se yung na doctor ba tawng gaw, nanhte Jinghpaw ni da shan lu mi sha jang, yu kran sha mu, yu grau sha mu, ka hkwi sat sha mu, dik hkra tsun ai ga rai nga lu, shan sha ra, dinghku, ma hkum ra yang shan lu, shan lu sha nga yang shan hta grau hkrak ai nawng nga, kalang shape sha ra, မြေပဲဆန် pyi, nawkhun ni sha ya ra, dai zawn re အာဟာရ hpaji de seng ai ni, anhte sha ra, ma ni kaba wa jang hpa jaw sha ra, shata gade kaw gade ma hpa jaw sha ra, atsawm hkrak hkrak, majoi shat kaman kamya jaw, shat maya na jaw sha, anhte nga tam gaw shat maya jaw sha na, kaba wa hku rai nga, wa shan, hti shan nga chye kyam na shan, loi lu chye sha, shan sha hpa la sha ai mu na sha, namsi hpa majaw sha rai dwi ai mu ai majaw sha, အာဟာရ hku n chye. Tam ya si gaw, dai ram ram hkri kadai wa n sha, ya, tam ya si gaw, si hpe manaw mana akyu rawng ai lu sha, dai ni na ရောဂါကာကွယ် COVID-19 hte seng na, makawp maga ra hpaji ni manaw mana tsun nga, dai ni hta hpa baw re ta nga yang, ya sara ni law law tsun nga, hpa baw tsun ai ta, COVID-19 hte seng na tsi nga ai, da tsi nga, COVID-19 hpe dang lu ai gaw, အာဟာရ re, yu sha kaja sha ra ai, hpa baw hpa baw sha ra ai, si tsun nga, grai tsun nga ma, ndai COVID-19 hte seng na gaw, si wit law hpa baw sha ra ai, si wit gaw hpa baw hpa baw law ai, na hpe dang ai lu sha, gaw sumla ni mung madun ta lu, tsi sha dat na yaw, u mai mat ai n rai law, lu sha kaja law law sha yang, dai gaw rawng ai ana ni pyi gaw mai mat wa, cancer ana grai hkrit ai. Ya hte sara kaba langai mi, da i Facebook hti mung kalang lawa akyu rawng rai nga, Facebook gaw hpa tsun da ta nga yang, cancer hte seng na tsi nga ai da, hpa tsi ma hkum sha da, ya kiwi tui ai nga ni hpa ni hkum galaw da, tsi ni mahkra gaw hkumhkrang hpe, hkan ai hpe jahten kau sha re, lu sha kaja sha da, lu sha kaja sha da, sanghpaw makrung law law, htu agrawp ni sha u, dai lu u da, sanghpaw makrung lu u da, bai ga na, kaga ni grai madun dan ai, grai madun dan ai. Dai namsi ntsin ni, amlap katsing, amlap kaja ni law law sha jang, cancer ana pyi gaw mai mat wa ai. Dai majaw, anhte nta gaw, Hkristan dai ni anhte Wunpawng sha ni, ndai COVID ana hte, nsi ntu, du timung hpa n ra na matu wa hte, anhte kanu nu ni, shat gawk gaw lu sha kaja, hpa baw sha ra ai, hpa baw de seng ai law law sha ra ai, ngu hpe, grai madung dat nna sha ra. Ya Myen hku gaw ye yu, ye yu ti ye yu, ye yu nga ngai Jinghpaw hku ya sura sagawn yu n chye. Ngai nnan ai mu yang gaw, kaja manam nam ngan di di manam ndai sha gaw, asik byin na re, hpung pala mi byin na re shadu. Ka ya sara ni bai dai hpe sawk sagawn da gaw, manu mana kaja dik ai lu sha kaja. Nambat langai gaw cancer ana hpe gasat dam kau lu. Dai hpe namlap makrung mai sha ai, si hpe yu galaw na sha mai, dai hku na kayau na sha di mai ai, dai hkam sharang hkam kaja na matu, cancer ana byin ai yu, dai sha hte pyi gaw mai, dai ram na, dai majaw, anhte Hkristan dinghku ni ngwipyaw hkam kaja na matu lu sha kaja ni law law chye sha ya ra ai, ngu hpe mung tsun mayu hku re. Dai, ya, hpang jahtum nambat 5, i, tsun nambat 5 ngu hta gaw, sut su ai dinghku dai ra, 1 Timohti daw ba 5 kaji 8 hta, marai langai ngai ra, tinang hte seng ai ni hpe nbau sha n ga na, tinang dinghku nta masha ni hpe nbau wa gaw, makam masham hpe nyet kau nna, n kam n sham ai wa hta grau na n hkru nga ai. Anhte dinghku ni, anhte grau na dinghku kawa ni, dinghku kanu ni, dinghku hpe n chye bau ai, masha ni gaw gumhpraw hkan hkoi la na, hka shakap, nta ting ting myit n pyaw, nta gaw pawng sha wa ra, hpa tinang rawng ai nta gaw na pru yen wa ra re, ka, Karai Kasang kasha ni dai zawn gaw, kachyi mung n mai byin, kachyi mung n mai byin. Masha wa na gumhpraw hkoi lang ai ngu, dai gaw grai kaya kaba. Ngai gaw, nanhte hpe ngai sakse hkam ai, nye prat tup gumhpraw dai gaw n hkoi yu. Dai gaw ma n hkoi yu. Ngai gaw, hpaya mana ngu, hpaya mana ngu hpaw re. Ngai mungkan ting hpan tawn da, ntan ngan re, ja gumhpraw sutgan de hpring ai mungkan ting hpe hpan da, nye kawa re. Nye kawa dan sut su wa me, sha wa tai nga na wa me. Lawan wa ngai, sen 1000 law, kan shalang rit law, mun 5 law, kan hkoi ya rit law. Dai gaw, dinghku hpe hka shakap ai, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a arawng hpe jahkoi ai tai wa. Dai majaw gaw, anhte dinghku hta hkang kap ai hte nga lu hkra, yaw, ja gumhpraw n ra kadai n nga, ra wa na re, ra ten hta mung, Karai Kasang gaw akyu hpyi ra. Ai gaw, n ra ngu na ngai n tsun mayu. Ja wa grai ra ahkyak ai aten ni, law law lang lai sai. Law law lang Karai Kasang gaw akyu hpyi hte, ya akyu hpyi ya tu, ya akyu hpyi ya tu, ya rang ya tu, n dang myit hkawn ai hku na mung tu, anhte Karai Kasang gaw matsan nga wa n re ai. Anhte Chyum laika law law jaw tsun da gaw, nanhte akyu hpyi ga hpe ngai madat ya na, nga na tsun da hku wa, akyu hpyi ai hpe madat ya hku wa, anhte lu re. Dai majaw, tinang a dinghku hta, dinghku nta masha ni hpe matsan yan jahkrum ai sha, hkang kap ai sha, sut su ai ngu wa, manu mana ja gumhpraw, manu mana lu hpe tsun ai, kadawn ai sha na, ntaw ntsang lu ai. Rai sai gaw, baw hpun palawng lu ai, nga shara dum nta lu ai. Chyum laika gaw ndai hku tsun ai gaw, hpa ni hpa lu hpa sha na hkum tsun, hkum myit ru da. Ya sha na ya lu nga yang, nanhte myit dik nga mu, nga na tsun ga re. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, sut su ai dinghku rai ra, yaw, hkang kap ai dinghku n re sha, sut su ai, ngu ngam ai dinghku rai ga, Karai Kasang hpe htut hkungga ai nga ga, ngu na tsun yu re. Tsawra hpunau ni, dai ni na Hkristan dinghku bat nhtoi hta e, mungga hku na mat langai, Yesu Hkristu hpe dinghku a baw, dinghku a nta madu shatai ra ai. Nta madu wa, dinghku a madu rai nga ai Karai Kasang, hpa baw tsun da kun, hpa baw sharin da kun, dai hpe madat ai dinghku, dai hpe hkan ai dinghku, dai hpe sharin ai dinghku rai nga ai. Nambat lahkawng hta nawku daw jau ai, manu na nawku daw jau hta sharawng awng ai dinghku rai ra, dinghku a yak hkak pyaw ai lam ni mahkra hpe dinghku nawku ten kaw anhte gaw shading sharai la nna, Karai Kasang mungga tsun dan ai hte galu kaba wa ga. Nambat mali hta gaw hpa rai ta, shaman chyeju ginlen ai dinghku, shaman chyeju ginlen ai kawa, anhte kawa ni mung shaman chyeju ginlen ai kawa, akyu hpyi kang ai Karai Kasang madat ya ging ai kawa, dai ra hku rai nga ai. Anhte kashu kasha ni mung, kawa e shaman ya hkrum ging ai kasha ndai ra. Ya, Yaku chyawm ai gaw, kasha ni hpe ginhka na shaman mat. Ya anhte ni, anhte kawa ni gaw, yawng hpe shaman ya hku, kaja wa hpe Karai Kasang e mara raw dat na shaman ya hku, ding sharai na shaman ya, yawng hpe akyu hpyi shaman ya. Rai timung, dai hkam la na wa ging dan ra, hkam la na wa ging, dai hpe mu lu. Rai nna, anhte gaw, nambat wa masum hta, tsawra myit hte hpring ai dinghku, tinang nta masha ni hta tsawra ra ai, jan madu a tsawra sha n ga na, nta masha ni yawng tsawra ra ai sha n ga na, tinang a ni e tsan ai jahku chingyu ni hte mung tsawra, tinang htingbu hte ni hte mung tsawra ai dinghku rai ra ai. Nambat mali hta gaw, hkam kaja ai dinghku, hkam kaja ai dinghku dai na matu gaw, shat gawk ahkyak dik htum re, nanhte shat gawk gaw, lit la kanu num ni hku hkam kaja hkra, chye shadu jaw ra, yaw, chye shadu jaw. Nang e dum nan an tsun na, nawkyu hpe mung shawng daw hkrai daw doi hkrai kadau kaw na hka kaw sa kashin. Dai gaw kashin ai hte gaw yawng tsai mat sai gaw. Shan hpe mung byin mai gaw, ta hte tsan kau ra, ta hte malawng tsan, shan la wa nam jarung kaw hka hkye brang nna kashin hpe kashin, sai ni, ahara ni, protein ni mahkra kashin kabai kaw sa. Joi mi mun mi dan ai gaw hkying nga ran nga dan hkra kashin gaw. Dai dinghku num ni lata n chye shadu jaw sha. Chyinghkrang hpe mung yawng manai hkrai gang daw hkrai gang daw kau, gang daw kau ngut manga htuk ni hpe yawng ahkyep hkrai ahkyep kabai kaw na, hka kaw bang na bai kashin. Dai gaw ahara ni yawng lawm mat sa. Dai zawn e na, shadu jaw shadu ya dinghku hta ai, grai ahkyak ai ngu hpe mung tsun yu ai. Nambat manga hta gaw, sut su ai dinghku, hkang kap ai dinghku, nga mu ngam ai dinghku, masha ni hpe kam nna, shingdi ai dinghku n rai sha, Karai Kasang hpe manoi manat shingdi ai dinghku rai ga, nna, dai ni na Hkristan dinghku bat hta ndai ram hte n-gun jaw dat ai law, yawng ngwi pyaw kabu gara nga mu ngam ai Hkristan dinghku, anhte prat sha n rai, shum shi shum sha chyeju hpring ai dinghku ni chye sa wa myit ga law, ngu nna akyu hpyi shaman dat ga law. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.